Algunas leyendas mueren entre aplausos, otras entre traiciones. Mario Moreno no debía desaparecer, porque él no era solo un actor, era un símbolo, un lenguaje, una esperanza. Era Cantinflas, el hombre que convirtió el dolor del pueblo en carcajada, la pobreza en arte y el silencio en voz. Hizo reír al mundo, lo aplaudió Chaplin, lo abrazó Hollywood, pero cuando murió, su nombre ya no tenía dueño y su fortuna ya no existía. Su hijo esperaba 70 millones, encontró 13.000 pesos, 13.000, y ninguna explicación. Solo papeles falsos, testamentos dudosos y abogados que aparecieron justo antes del final. ¿Qué pasó con la herencia de Cantinflas? ¿Quién la desapareció? ¿Y por qué aquel que lo dio todo por su gente murió temiendo el olvido? Temía que su hijo quedara solo. Temía que su legado fuera destrozado. Temía que la risa tapara al hombre y que la máscara jamás se cayera. Esto no es chisme, es legado, es dolor, es verdad. Suscríbete ahora si crees que las leyendas merecen justicia, incluso después de morir. Comenta si aún respetas a quienes ofrecieron su alma para hacernos reír, porque esta es la verdad detrás del ídolo. Esta es la historia jamás contada de Cantinflas. Antes de la risa, hubo lodo. Antes de la máscara, hubo hambre. Antes de que el nombre Cantinflas cruzara fronteras, hubo un niño sin nombre, sin cama, sin futuro. Mario Fortino, Alfonso Moreno Reyes, nació el 12 de agosto de 1911 en Santa María la Redonda, un rincón apretado entre el bullicio, la miseria y la furia del barrio Bravo de Tepito. Fue uno de 14 hermanos. Solo 8 sobrevivieron. Su casa no tenía cimientos, tenía grietas, tenía frío. Tenía silencio. El padre, cartero, la madre, agotada antes de los 30, y Mario, ya lustraba zapatos a los 7, vendía lo que no podía comer, corría lo que no podía alcanzar, soñaba lo que no podía decir. No fue infancia, fue resistencia con pulso. Aprendió el lenguaje de la calle, no el de los libros, sino el de los vivos. El sarcasmo como escudo, la ironía como espada, la picardía como salvación. Porque ahí, en esa tierra dura, la calle no le enseñó a vivir, le enseñó a sobrevivir con estilo. Y de ese lodo no salió un niño, salió una voz. No nació artista, nació necesitado. Y cuando la necesidad no encuentra puertas, rompe muros. Mario fue muchas cosas antes de ser Cantinflas. Bolero, cartero, taxista, torero, boxeador. Vendía cepillos, repartía telegramas, cargaba bolsas ajenas. Hacía lo que fuera, mientras su cuerpo aguantara. Se metió al ejército mintiendo su edad. Se subió al ring y salió noqueado. Probó con la vida, pero la vida no le devolvía nada, hasta que llegó la carpa. Ese mundo de lonas, aplausos rotos y risas que dolían. Ahí se subió por primera vez a un escenario. Y no lo hizo como artista, lo hizo como último intento. Tenía miedo, se le olvidó el libreto, balbuceó, inventó. La gente se rió y alguien gritó: ¿cuánto inflas, muchacho? Y sin querer, sin planearlo, sin saberlo, nació Cantinflas. No fue un nombre, fue un escudo, una salida, un espejo para los desposeídos, los invisibles, los cansados. Pantalones grandes, un lazo como cinturón, pasos torpes, voz rápida y enredada. Un hombre que no decía nada, pero lo decía todo. Cantinflas fue la máscara, pero detrás seguía temblando Mario. Cantinflas no subió, voló. En una época en que el cine mexicano empezaba a definirse, él no pidió permiso. Entró a escena como un torbellino, con sarcasmo, ternura y picardía. En 1940, con Ahí está el detalle, se convirtió en leyenda. No solo fue un éxito, fue un grito nacional. Ahí estaba el hombre que hablaba como el pueblo, que burlaba al patrón, que confundía al juez, que le ganaba al rico sin tocarlo, con palabras,
con absurdos, con verdad disfrazada de tontería. Pero el mundo no tardó en escucharlo. En 1956, Hollywood lo llamó. La vuelta al mundo en 80 días fue un éxito global. Cantinflas ganó el Globo de Oro. Actuó junto a leyendas como David Niven, Marlene Dietrich y Buster Keaton. Y Charles Chaplin, el rey del cine mudo, dijo que Cantinflas era el mejor comediante del mundo. Pero ni así perdió el suelo. No se dejó seducir por los trajes caros. Siguió hablando como en Tepito. Siguió vistiéndose con ropa arrugada. Siguió siendo del pueblo. Porque él no era un actor actuando de pobre. Era un pobre, actuando sin dejar de serlo. Mientras las élites lo miraban con curiosidad, el pueblo lo veía con orgullo. En cada escena, una crítica disfrazada. En cada carcajada, una herida real. En cada película, una lección que nadie se atrevía a dar con solemnidad. Cantinflas no era comedia, era resistencia con sonrisa. Cantinflas hizo reír a millones, pero solo amó a una mujer, Valentina Ivanova Zubkova, rusa, exiliada por la revolución bolchevique, bailarina de arte sagrado. Se conocieron en un escenario. Ella bailaba. Él intentaba hacer reír sin saber que ya había perdido el corazón. Se casaron en 1934 y jamás se separaron. Ni el éxito, ni las giras, ni los rumores los quebraron. Pero no pudieron tener hijos y en 1962 adoptaron a un niño de 1 año, Mario Arturo Moreno Ivanova. Y ahí nació el silencio más espeso de su vida. Siempre se dijo, en pasillos, columnas, grabaciones escondidas, que ese niño era su hijo biológico, que la adopción fue un disfraz, que el apellido no era un regalo, sino un secreto. Jamás lo confirmó, jamás lo negó. Y esa ambigüedad se volvió una sombra que lo acompañó hasta la muerte. Valentina fue su equilibrio, su templo, su paz en medio del caos. Pero en 1966, cuando ella murió a los 50 años, algo en Cantinflas se rompió y nunca volvió a casarse. Nunca volvió a abrir del todo el corazón. Nunca volvió a confiar. La sonrisa siguió en pantalla. Pero en casa quedó el eco de un amor eterno y de un hijo que quizás nunca supo toda la verdad. Cantinflas ya no era solo un ídolo, era una institución, una marca, un imperio. Detrás del personaje torpe había un hombre frío, meticuloso y con un olfato brutal para los negocios. Invertía en todo. Compraba tierras, abría empresas, fundaba productoras. En los años 50, ganaba más que Charlie Chaplin y Jerry Lewis. Era, literalmente, el comediante mejor pagado del mundo. Tenía ranchos, uno de 400 hectáreas en Ixtlahuaca, llamado La Purísima. Otro de 800, dedicado a criar toros bravos. Tenía casas en la Ciudad de México, en Cuernavaca, en Acapulco, una valorada en $13 millones de la época. Tenía una cadena de barberías, coches de lujo, joyas, una colección privada de arte, hasta un avión personal. Controlaba sus derechos de imagen, producía sus propias películas, nada salía sin su firma. Y aunque parecía distraído en escena, sabía exactamente cuánto valía cada risa que provocaba. Pero no dejaba que nadie supiera cuántas cuentas tenía, ni en qué bancos, ni bajo qué nombres. Cantinflas manejaba su imperio como un mago maneja un truco. Nadie debía ver lo que había detrás del telón. Y ese velo de misterio, que lo protegió en vida, sería el que lo condenaría tras su muerte. Cantinflas murió el 20 de abril de 1993, a los 81 años, vencido por un cáncer de pulmón que le comía el cuerpo desde hace tiempo. Murió en silencio, pero su muerte hizo ruido en todo México. El pueblo salió a las calles. Miles lo despidieron con lágrimas, con flores, con respeto. Su ataúd fue llevado en un camión de bomberos, un homenaje vivo a su película El bombero atómico. Pero mientras el país lloraba, su hijo lloraba por otra razón. Mario Arturo, su hijo adoptivo, su posible hijo de sangre,
Entró al banco esperando recibir lo que toda la prensa decía: una fortuna estimada entre 68 y 70 millones de dólares. Pero lo que encontró fueron 13,000 pesos. 13,000. Nada más. Nada del rancho. Nada del avión. Nada de las casas. Nada de las cuentas en España, Nueva York, Islas Caimán, ni en México. El dinero había desaparecido, como si nunca hubiera existido. Y entonces apareció un documento firmado en Texas, 4 días antes de la muerte del comediante. Un supuesto testamento. Un papel que no usaba su nombre completo. Un texto lleno de errores legales, pero que le daba los derechos a su sobrino, Eduardo Moreno Laparade. ¿Coincidencia? ¿Traición? ¿Planificación fría? El abogado Arturo Mora intentó bloquearlo, pero el daño ya estaba hecho. Cantinflas no dejó un cierre. Dejó una guerra. Una guerra que dividiría a su familia, su nombre, su historia. Una guerra que demostraría que el verdadero robo no fue de dinero, fue de legado. Cantinflas ya no estaba, pero su nombre seguía en disputa. Su hijo, Mario Arturo Moreno Ivanova, no solo había perdido a su padre, había perdido también el imperio que juró heredar. Y frente a él apareció un nuevo heredero, su primo, Eduardo Moreno Laparade. Ambos llevaban sangre Moreno. Ambos afirmaban tener la voluntad del comediante. Ambos aseguraban ser la voz legítima del legado. Pero uno tenía la herida, el otro, el documento. Comenzó así una guerra legal que duró más de 20 años. Juicios, apelaciones, tribunales. El apellido se volvió un arma, y la figura de Cantinflas, una excusa repetida en cada audiencia. Mario Arturo decía: mi padre no hubiera hecho esto, no firmó eso con claridad, lo engañaron, lo rodearon, lo aislaron. Eduardo respondía: él me lo cedió todo por voluntad. Quería que alguien serio cuidara su legado. No hay traición, hay testamento. La disputa llegó hasta la Suprema Corte de Justicia de la Nación. Y tras años de idas y vueltas, la decisión fue brutal. Los derechos de 39 películas quedaban en manos del sobrino, Eduardo. El hijo se quedó con el apellido, pero no con la obra. Con el recuerdo, pero no con los contratos. Con la sangre, pero no con la voz. Y en 2017, Mario Arturo murió de un infarto, llevándose con él el último suspiro de esa parte de la historia. Aquel niño adoptado, quizás hijo biológico, murió sintiéndose traicionado por el mundo y por el hombre al que más amó. En sus últimas semanas, Cantinflas ya no era Cantinflas, era solo Mario, un cuerpo debilitado, una mirada fija en el techo blanco de un hospital en Houston y una idea que no lo dejaba dormir. ¿Qué pasará con mi hijo cuando yo ya no esté? Lo contó su abogado y confidente, Arturo Mora. Dijo que jamás lo había visto así. No tenía miedo a la muerte. Tenía miedo al olvido maldito que viene cuando uno no deja todo claro. Mario sabía que su hijo, Mario Arturo, no era fuerte, que no tenía la misma astucia, ni la misma piel dura, que la fama lo agobiaba, que el apellido pesaba como una lápida. Y entonces pensó en un plan: ceder los derechos de sus películas al sobrino Eduardo, para que los administrara con responsabilidad, pero asegurando que una parte de las ganancias cuidara a su hijo por siempre. Quería justicia, no conflicto, pero no todo salió como esperaba. Según su abogado, Mario Arturo nunca firmó el documento necesario para hacer oficial esa decisión compartida. Y sin esa firma, el vacío legal se convirtió en campo de guerra. Y Cantinflas murió así, con la sonrisa gastada, la voz apagada y un temor atormentando cada suspiro. Que mi hijo quede desprotegido y que mi nombre termine siendo propiedad de los que no conocen mi historia. Porque Mario no temía a la muerte, temía a la traición después de la muerte. 20 de abril de 1993, el día en que México se quedó en silencio, no por miedo, no por órdenes, sino por dolor real.
Cantinflas había muerto, y con él, algo del alma del país. Los noticieros pararon todo, las estaciones de radio no tocaron música, las calles se llenaron de flores, de señoras llorando, de niños que no entendían, pero sentían. El cuerpo fue colocado en un camión de bomberos, un homenaje directo a su papel en el bombero atómico. Recorrió avenidas enteras. La gente lanzaba claveles, gritaba «Gracias, Mario», y en cada esquina se quebraba una garganta. Fue uno de los funerales más multitudinarios de la historia de México. Más de 250,000 personas salieron a despedirlo, y en el Congreso de los Estados Unidos se guardó un minuto de silencio. Eso no se logra con chistes, se logra con historia, con verdad, con amor puro por el pueblo. Pero mientras la ciudad lloraba, en las sombras ya comenzaba la guerra. Testamentos cruzados, llamadas de abogados, cuentas congeladas, firmas sospechosas. La máscara estaba en el ataúd, pero el nombre seguía vivo, y con él el olor del dinero perdido. El mismo día que lo lloraban en Tepito, alguien sonreía en una notaría, porque la lucha por lo que dejó ya había empezado. No todos los artistas hacen historia, y casi ninguno cambia el idioma. Pero Cantinflas lo hizo. En 1992, un año antes de su muerte, la Real Academia Española incluyó en su diccionario un nuevo verbo: cantinflear. Verbo, no apodo, no aprecio popular. Verbo, cantinflear. Hablar de forma disparatada, incongruente, sin decir nada con sustancia. La palabra nació en un escenario, pero se quedó en la calle, en los salones, en los debates, en la política, hasta que el mundo académico tuvo que rendirse, junto con cantinflear. También entraron cantinflada, para describir una acción absurda, típica del estilo del actor, y cantinflas, como sustantivo para nombrar a quien se expresa así. En Cuba, Chile y otros países, incluso apareció otro término: cantinfa, para describir a quien evade preguntas, marea con palabras, se escabulle del tema. Cantinflas había creado un estilo, sin saber que ese estilo cruzaría fronteras, se metería en el lenguaje y terminaría codificado en libros que ni él mismo leía. No solo hizo reír, redefinió cómo hablamos, porque su humor era absurdo, pero su impacto eterno. En 1951, la risa se suspendió y Cantinflas, por primera vez, dejó de hacer reír. Para tomar partido, el cine mexicano estaba en su época dorada, pero tras bambalinas todo era tensión, egos, poder, política y orgullo. Todo explotó cuando Jorge Negrete, entonces presidente de la ANDA, Asociación Nacional de Actores, acusó públicamente a la actriz Leticia Palma de haber robado documentos internos del sindicato. El escándalo fue inmediato. Negrete quería expulsarla. Los dirigentes ya la habían sentenciado. Y entonces, Cantinflas intervino, no por fama, ni por estrategia, sino por algo que ya pocos recordaban que tenía: principios. Apoyó a Leticia Palma, la defendió ante la asamblea, se enfrentó a Negrete, un ícono, un símbolo, un rival, y Negrete lo insultó públicamente. La tensión fue brutal, se dividió el gremio, se mancharon reputaciones, y al final, Leticia Palma fue expulsada del sindicato. Su carrera murió ese día. Apenas tenía 25 años. Nunca volvió a brillar. Nunca volvió a actuar. Cantinflas, aunque perdió, demostró que no solo era risa, también era rebeldía y lealtad hasta las últimas consecuencias. Pero el costo fue alto. Muchos lo tacharon de entrometido, otros de manipulador, y desde ese conflicto nunca volvió a ser visto igual dentro del sistema. Porque Mario podía usar una máscara en escena, pero nunca supo callarse cuando veía una injusticia. Cantinflas hacía reír, pero Mario Moreno era otra cosa. Quienes lo conocieron fuera de cámaras lo describen con otras palabras: reservado, distante, a veces antipático, con un aire
sombrío. No era el bufón del pueblo cuando las luces se apagaban. Era un hombre obsesionado con el control de su imagen, de su entorno, de su silencio. Nunca volvió a casarse tras la muerte de Valentina. Nunca habló abiertamente de su hijo adoptivo. Nunca dio entrevistas personales profundas. Y nunca aclaró los rumores que lo perseguían. Porque para él, la máscara no era solo un personaje, era protección, era poder, era barrera contra un mundo que aplaude cuando conviene y apuñala cuando ya no sirves. Sus amigos se alejaron con los años. Sus enemigos crecieron en voz. Y él se volvió más silencioso, más duro, más desconfiado. Pero el mundo solo quería reír. No quería conocer al hombre detrás de la sonrisa. No quería ver la soledad, la culpa, las decisiones grises. Y así murió, rodeado de riqueza, pero herido por las dudas, condecorado por el pueblo, pero traicionado por su propia historia. No dejó un testimonio claro. No dejó una última palabra. Solo dejó una leyenda sin cerrar. Y quizás eso fue lo más honesto que hizo, irse sin explicarse. Cantinflas no se fue arrancado. No por la muerte, sino por los que quisieron quedarse con su nombre, pero no con su verdad. Hoy, décadas después, su rostro sigue en carteles, su voz en doblajes, su estilo en políticos que lo imitan, sin entenderlo. Pero su herencia, la verdadera, aún no tiene dueño claro. Su hijo murió sin paz, su sobrino ganó en papeles, pero perdió en cariño. Y su legado, ese que nació en los callejones de Tepito, se quedó sin manos limpias que lo sostengan. Porque nadie quiere ser el heredero del dolor. Todos quieren los millones. Nadie quiere las contradicciones. Y el pueblo, ese que alguna vez lo aplaudió de pie, hoy apenas recuerda quién fue el hombre detrás del chiste. Quizás, al final, Cantinflas sí dejó un testamento, una advertencia sin palabras. Que la fama no es protección, que el amor no siempre basta, y que una vida entera dedicada al pueblo no garantiza que el pueblo te defienda después. Pero tú estás aquí. Leyendo estas líneas, recordando, preguntando, respetando, y eso ya es justicia. Comenta si tú también crees que los ídolos merecen verdad, no versiones. Suscríbete si aún respetas a quienes nos dieron todo, incluso su silencio. Porque esto no fue una historia, fue un legado que sigue sin resolverse. Y su nombre, aunque cansado, aún nos exige algo: memoria.